Na·simangna aganengachim, ia issue ong·bebea. Anga dingtang dingtang cholrangchi District Council-ko an·ching maidake namdapatna man·gen, maidake an·ching issue-rangko resolve ka·na man·gen, iani gimin anga District Council baksa agangrike, golpogrike, ramarangko chinga sandina a·bachengahachim. Indiba ua somoio na·simangni MLA gitcham Benedict Marak angni aganako bia knachakjaha. District Council-ni member-rangni aganako bia knachakjajok. Bini ska gita, bini namnika gita, bia bini bilko jakkale, bia dingtang dingtang ia B Mahal area-o niamrangko tarie manderangni a·arangko ra·sekna bia chanchiaha. Anga B Mahal-ni gimin detail-o pilak issue-rangkode angaba uija. Indiba jensalo anga ua proposal-ko nikaha, anga an·tangde ong·nikjaha. Ia party-naba gimani ong·a. Maina chinga MLA-rangni kosako chinga kam ka·gen, ba MLA-rangko chinga expel ka·gen? Indiba MLA-ni kaman namjaode, MLA, MDC-an da·alo public-ni namnika gita kam ka·jaode, MLA, MDC public-ko neglect ka·ode, MLA, MDC party-ni leadership-ni kosako re·ode, ia dakgipa indiscipline-ko mamung saloba chinga ra·chakna man·jawa. Uni giminsa ripengrang, da·alo an·ching dingtanganiko nikengjok, public-ba namen kusi ong·enga. Da·alo je B Mahal-ni issue dongachim, iani gimin na·simang namen rongtale na·simangna da·sio Jeffrey-ba aganangjok, aro na·simangni candidate-ba ex MLA aro next MLA, biaba na·simangna aganaha. Anga iakosan aganaigen, ia B Mahal-ni issue-o je kattarangko da·alo opposition aganengachim, ia kattarang ong·ja ripengrang. Tol·asa, chinga mamung saloba B Mahal-ni a·arangko chinga pale cha·ja. Chinga mamung saloba public-ko rikgalna chingni miksongani dongja. Chinga mikkangchiba chinga B Mahal-o songdonggipa manderangna name chinga ka·sae kam ka·gen ine somaini bako agana sika. Ia election-o, 2018 election-o chakatachim NPP-o. Aro ia area-ni manderang party-ko mikkang nie Benedict-na ua somoio vote-rangko on·aha. Ia re·anggipa bilsi 5-ni gisepo ia MDC-ba chakatjok. MDC chakatani ja·mano pilak MDC-rangko okame jensalo Chief Executive Member-ko select ka·ani somoirang ong·ahachim. Anga MDC-rangko okame, anga pilak MDC-rangna aganaha. Anga Benedict-ni CEM ong·ako namnikenga. MDC-rang namnikode, kusi ong·ode, hai an·ching Benedict-ko CEM dakna ine anga proposal-ko on·aha. Angni aganani gimin, an·chingni MDC-rang Benedict-ni Chief Executive Member-ni post-ko bina on·ako kusi ong·e ua somoio ra·chakaha. Indiba dukni katta, maina bang·gija sal somoirangni gisepon, jensalo bina CEM-ni post-ko on·aha, Benedict-ni gisikrang dingtangna a·bachengjok. Da·sio jekon Jeffrey na·simangna aganengachim, sanaba extortion note sokbajok, ia dakgipa koborrangkosa an·ching knasmaiachim. Indiba ia re·anggipa bilsi 5-ni gisepo, ia NPP sorkari an·chingni Garo Hills-na aro Meghalaya State-na tom·tomaniko chinga ra·baha. Ia re·anggipa bilsi bongao an·ching mamung insurgency related problem-ko, dingtang dingtang kidnapping-rangni bidingo aro dingtang dingtang an·chingni encounter-ni koborrangko an·ching knajajok. Namen jrip dakaha. Aro iarangni a·sel Garo Hills-o aro Meghalaya-o songdonggipa manderang da·alo kusi ong·e da·alo janggi tangna man·enga. Mamung problem aro neng·nika gri an·tangtangni business-rangko chalaina man·enga. An·chingni chadamberang mamung kena gri an·tangtangni dingtang dingtang ambition-rangko ba dakna sikanirangko da·alo dakna man·enga. Unigimin da·alo Garo Hills aro Meghalaya State dingtangna a·bachengengjok. Mikkangchiba ian apsan dake an·ching tottomaniko nangkuaode an·ching NPP party-na bilko on·na nanggen.